Nii, no sul ei läinud seal kvaliteedi juhtimisega nii hästi, kui sa tahtsid. Aga tead, ma tahan ka midagi õppima hakata ikkagi. Ja ma ütlen sulle ausalt, ma oleks suurepärane ettevõtja. Puusalt, tahad tõestan ära? Lase tulla. Pane mulle kiirelt üks tehe. 7+12. 7+12, armas sõber, on 19. Nii, teine asi, ma oleksin suurepärane motiveerija. Selleks, et ettevõtja olla, sa pead ju motiveerima inimesed tööle. Robi, kuule. Hakka tööle. Miks ma oskasin seda kuidagi aimata? Nii, ja kolmas asi, mis on kõige tähtsam ettevõtluse juures. Ükskõik, kui palju sul raha on, alati on vähe. Ja see viib edasi. Ma ei tea, kas see nüüd küll on see, mille peal sa võid hakata. Hei, härrad! No nii! Ma kuulsin midagi ettevõtlustest rääkisite. Jaa, tõesti. Tere, Jüri mina. Elari. Tere! Mina olen siin kohal praegu täiesti tühi koht, sest et mul sõber Jüri Butšakov arvab, et ta oleks ideaalne ettevõtja. Tundub, et on õige koht, kus saaks teada. Kusjuures Jüril on õige nimi. See on ettevõtja nimi. Jüri on ettevõtja nimi, ma olen alati öelnud, aga Robert. Üldiselt kohe näha, ma arvan, et sellega teenib vähem. Kvaliteedi juhtimisse ei pääse, ettevõtjaks ei pääse. Sa võid mulle tööle tulla. Ma arvan, et teenindussektorisse siis äkki. Ühesõnaga, nimi on olemas. Väga hea. Peaks olema? Üks olulisemaid asju, ma arvan, mis ettevõtluse puhul tuleks arvesse võtta, on see, et sul on mingi idee, kust alustada. Ja inimesed, kes alustavad midagi, nimetakse tegelikult ju ettevõtjateks. Ühesõnaga, ma tahan ettevõtjaks. Ühesõnaga, sa tahad ettevõtjaks saada, initsiatiiv on olemas, nii et ettevõtluse esimene reegel on see, sul peab olema tahe. Nii, aga mul on teile mõeldud üks väikene ülesanne. Ettevõtlus ja ettevõtlikkus on tegelikult seotud loovusega. Loovus on kõige eedamalt või kõige lihtsamini tõlgitud oskus lahendada probleeme. Oskus mitte tulla ainult uute ideede peale, aga mingisugust uute lahenduste peale. Head ideed tulevad sealt, kus tulevad halvad ideed. Ja praegune ülesanne teil siin järgmisena on toota võimalikult palju halbu äriideid. Mida halvemad nad on, seda suurem tõenäosus on meil leida midagi huvitavat. Absoluutselt. Isegi suur enamus. Ma ei ole kuulnud, tal on selles mõttes, ma ei ole kuulnud ühtki head ideed. Aga ma olen palju nüüd pakkunud. Siis ta on geniaalne. Aga olete valmis, et Jüri hakkab pakkuma halbu äriideid. Ma mõtlen niimoodi, et võiks teha sellise internetikeskkonna, kus inimesed saavad teisi inimesi kutsuda sinna keskkonda juurde. Ja siis tekib selline kogukond, kus saab pilte panna ja kirjutada iga päev. See räägib praegu Facebookist või? Ei räägi. Seal ei saa omavahel suhelda. Niimoodi nagu chatis. Ja sa saab kõiki nagu jälgida. Natuke vähem kui Facebookis. Ja siis ma võtlen selle asja nimi võiks olla Porkut. Ma mõtlen rohkem elulist probleemi. Näiteks kodus on need rotid. Meil on mingid hiired jooksevad ringi. Paljudel. Ja siis paned kodus, paned hiire lõksu, eks ole, püüad selle närvilise kinni ja siis... Kuhu sa paned ta? Ei, no siis ma mõtlengi, et mul äriidee oleks näiteks hiirte kremeerimine. Nii, väga hea. Üks on olemas veel. Et siis võiks olla selline koht, kus sa saad minna ja võtta kütust, on ju? Sõidu ajal. Jah, sõidu ajal tankimine. Aga seal ei ole nii, et sa võtad ka hot dogi asju, vaid on ainult kütus. Hiirte kremeerimine oli päris... Väga hea. Ma mõtlen, et... Aga vähe on. Tuleb selle suvel toimub laulupidu, eks ole, on ju. See võiks olla laulupidu, kus keegi ei laula. Robert, kas sul tuleb veel üks? Ma vaatan siin jälle toas ringi, ma mõtlen, et kunagi... Mulle meeldib see, et sa enne vaatasid toas ringi ja jõudsid laulu peale vaatan, seal on pistik 4 augu pistik. Kunagi ei ole pistikut piisab, ma teeks nagu terve seina pikkuse pistik. Maast laene pistik. No maast laene pistik, jah. Ei, mitte maast laene, terve sein on pistik. Pistiku sein, jah. Ja võt nüüd järgmine ülesanne. Me oleme jõudnud siis mõlemad, olete viigis, suurepärane töö. Ülesanne on tegelikult keerata vähemalt üks neist väga heaks. Kuidas päriselt võiks raha luua? No ma mõtlen, äkki pistiku sein, mingi nutisein teha. Nutisein, huvitav. Et sa kodumasinad laed sealt ilma pistikusse panema, saad kinnitada kuidagi oma telefonist seina. Kus seda tehnoloogiat on? Ja jube tüütu käia mööda interneti saite ja vastata kogu aeg. Et kas mind jälgitakse ja millised andmeid mul kogutakse ja kõik see. Ma ehitan sellise asja, see on äpp. See füüsiline asja. See on äpp, jah. Ma ehitan sellise äpi, eks ole, kus sa tõmbad selle endale telefoni, paned paika, mida sa lubad ja mida sa ei luba. Ja siis ta ise juba annab kõik need vastused nendele saitidele, kuhu sa lähed. Ja see vähendab aega ja toob sisse miljardeid dollareid mulle. 11 küsimus, kust raha tuleb? Mis välast või? Ei jah, kus see raha tuleb selle äri jaoks? Ma müün selle äppi maha. Kellele? Hiinale. No.
ma võin Jüri sulle anda isegi ettemaksuna 2 eurot, ma annan 2 euri. Ma annan sulle 2 äppi pärast vastu. Ole hea, anna teada, kui selle valmis saad. Seda juhtub tõenäoliselt mitte kunagi. Sul on mõne ITV numbrit või? Ei ole. Sul ka ei ole? Ei ole, sa ei taha jagada liiga tee. Mis see oli? Ei, see 2 eurot, kus sul oli. Sa arvad mulle ITV numbri või? Just. Ai, kus on? Ei juba raha liiga. Ja tegelikult see, mida siin koolis õpetatakse, ongi see, kuidas tehakse raha. Ja kui sa lähed täna ükskõik kelle juurde ja küsid, hei, kuidas raha tehakse? Päris paljud jäävad nagu vastusega jänni. Ma ei tea, prinditakse, aga kuidas tekib jõukus. Ja ma arvan, et see on see, mida ettevõtluskõrgkool õpetab. Kuule, aga vanasti oldi harjunud, et kui räägitakse, ma ei tea, rahast ja ettevõttest, siis õppejõud peab olema selline abemega ja siuke tead elu kogenud ja prillid ees ja targutab see. No sa ei vasta väga nagu see baasile üldse, et no, väga vabandan. Et nüüd teil on vist koolis natuke teistmoodi. Kuna see on praktikute rakenduskõrgkool, siis me ennekõike tahaksime rääkida sellest, mis toimib. Ja meil on kõrgkoolis nagu mina isegi praktiseerivad ettevõtjad, kes tulevad, jagavad teooriat ja praktikat nagu käsikäes. Mul on ka üks küsimus. On sul juhuslikult rahakott kaasas? On. Ole hea, näita mulle oma rahakott. Siin on. Palun. Nii, Calvin Klein. Minul on ka rahakott. Sul on ka Robin. Mul ei ole praegu kaasas, mul on kuskil jope taskus, aga mul on ikka kõvasti õhem kui see, ma ütlen ausalt. No, sul on natuke paksem kui mul. Natukene. Teile on raske päev. Nii. Igal juhul. Ma tahtsin küsida, kui paks see rahakott peab olema, et siia kooli tulla? Ei pea olema paks. Esiteks, inimesed teevad tänapäeval... Aitäh. Aha. Inimesed teevad erinevad ostuotsuseid, et kes ostab siis autosid, liisiv autosid, võtavad endale kohustusi. Mulle tundub, et see on nagu hästi tavapärane võtta endale liisingkohustusi ja telefoni järelmakse selle asemel, et investeerida kooli. Esiteks makstakse koolis järk-järguliselt, iga kuu saab tasuda. Ma arvan, et summad on tööl käivatele inimestele jõukohased. Minor ei õpeta ainult ettevõtjaid, vaid me tahame õpetada ettevõtlikke inimesi võtma initsiatiivi millegi ees, millest nad hoolivad. Mina sain siit endale uue äritee ja järgmine aasta olete kõik oodatud mu uhkesse Häärberisse sünnipäev, Porkuti peamajja sünnipäeva tähistama. Ma teen kõigile välja. No Jüri peab siin ikkagi paar aastat siin koolis veetma.